Done.
Okay. So in the last session, am I audible to all of you? Yes, ma'am. Okay. So in the last session, we have seen about the wind energy sources. So in that we have seen the construction components and everything. So in this session, we are going to see about the biomass energy conversion. So before moving to that, we will see what is the biomass actually. Actually, it is the total mass of the living matter. Living matter means what? This is the waste generated by the living matter within a given unit of environmental area. That means we are living on the earth, and whatever the waste generated by the living matter or all the organisms, that is organic matter. Organic matter means what? सेंद्रिय पद्धतीचं जे काही डिकम्पोजेबल असेल अशा पद्धतीचं जे काही वेस्ट आहे. So by utilizing that waste, we have to convert that waste energy or waste material into the useful energy. So for that, what components are required? Plant material, vegetation, or agricultural waste. Agricultural waste is nothing but what? Suppose we have we are having bagas. Bagas means what? That is the waste we have gathered from the sugarcane. Sugarcane waste is called as the bagas. So this is the waste from the agricultural or cow dung, waste of the cow. So these sources are utilized for the biomass energy conversion. So forest crops, or we can say it as the waste wood, etc. So etc. sources can be utilized for the biomass energy conversion. So proper utilization of that materials can be converted into the useful energy. So we can see here what are the resources of the biomass. So wood and agricultural biomass. So wood logs, that means the whatever the wood we are getting in the jungle, wood chips, sawdust. Sawdust is nothing but what? जे काय आपण लाकूड कापल्यानंतरची जी डस्ट असते त्या डस्टला काय म्हणतात? सॉडस्ट म्हणतात. जे लाकूड कापल्यानंतर जे चुरा झालेले डस्ट म्हणतात त्याला सॉडस्ट असं म्हटलं जातं. देन बार्क मीन्स व्हॉट? झाडाची साल असते ना, झाडाची साल त्याला बार्क म्हटलं जातं. And other organic material, that is we are not utilized, that is waste material that we are getting from the environment or agriculture. So suppose जर गहू लावलेला असेल शेतामध्ये तर गव्हाचे जे वरचे पात कापल्यानंतर जे वेस्ट राहिलेले असतात तर ते वेस्ट किंवा ऊसाच्या शुगरकेन ज्यूस तुम्ही घ्यायला जेव्हा जातात त्यावेळेस जे काही ऊस असते तर ते ऊसाचा रस काढून घेतला जातं आणि जे काही उरलेले वेस्ट आहे त्याचा एक ढिगारा केला जातो. पण त्या ढिगाऱ्याचं काय केलं जातं तर ते बायोमास एनर्जी कन्व्हर्जन साठी युजफुल असतं. Then next, solid waste by burning garbage, that we are utilizing daily. Solid waste is nothing but plastic, papers, etc. So that waste we can utilize by burning. So this is the garbage available in our environment. So you can utilize that solid waste for heat energy. So this can be achieved. So then landfill gas is nothing but what? The methane, carbon dioxide that we are getting from the bacterial decaying. Bacterial decaying means what? You all know the biogas plant that we are utilizing in rural areas. That plant is most of the times we can see in the rural areas. So in the rural areas, people utilizing that plant, and whatever the waste or cow waste or manure that we are getting from the animals, that waste can be utilized for the. Who is roll number 48?
Roll number 48. Hello. Roll number 48. Are you there? Roll number 48. Samir, who is roll number 48? Yes, ma'am. Oh, okay. Is it Suresh Kumar? Okay. Now your name is visible. Okay. So that waste can be utilized for the generating electricity or for the generating useful heat energy or any other energy. So the next is the alcohol fuels. Alcohol fuels, that means what? Suppose द्राक्ष वगैरे असते तर त्याचं जे काही प्रोसेस असते ते प्रोसेस कन्वर्ट करून अल्कोहोल फ्युल्स आपण कन्वर्ट करू शकतो किंवा लिक्विड फ्युल्स मध्ये इथेनॉल मिथेनॉल त्या प्रोसेस मध्ये जे काही केमिकल प्रोसेस असते ती केमिकल प्रोसेस करून आपण त्याचं कन्वर्जन करू शकतो. Okay, so uses of biomass. So where it can be used. So 80% of the biomass energy is produced for the residential use. Residential is nothing but what? For the home uses. And 79% of the biomass we can use today for burning wood and from burning wood and chips. That means in rural areas, even for these days also, so many people are utilizing that woods and chips that are available in the environment for getting the heat energy. So actually this is the best source, but one disadvantage while burning that materials directly, because harmful gases are produced by burning of the materials. That means the harmful gases are creating in the environment. So actually this is not a good method. But we can get heat energy by burning these woods and chips. So biomass is used to heat homes. Wood is burned in open fires or wood pellets boilers and stoves. So for getting the heat to heat the homes, suppose घरामध्ये थंडीच्या दिवसांमध्ये एक छोटस शेकोटी टाइप तयार केलं जातं किंवा बाहेर ओपन एन्व्हायरमेंट मध्ये पण असं क्रिएट केलं जातं तर ते कसली हे हीट एनर्जी झाली पण बायोमास एनर्जी आहे ऍक्च्युली ती बायोमास दॅट वी आर गेटिंग फ्रॉम द ओपन एन्व्हायरमेंट अँड 18% ऑफ बायोमास इज प्रोड्युस्ड फॉर इंडस्ट्रियल यूज. So and 2% of biomass energy is produced for the transport. So these are the uses of biomass. So if we are speaking about the advantages of biomass, so here you can see the advantages of biomass. So biomass is a renewable fuel source. So renewable fuel source is nothing but what? It is not depleting years by years. We can the rate of production of these sources is more than the rate of the depletion. That means the ह्याचे जे काही यूज होणारा रेट आहे तो कमी आहे कशाचं प्रोडक्शनच्या रेट पेक्षा. त्यामुळे मला काय म्हणतात biomass is a renewable fuel source that is freely available in the environment. So next is the biomass energy production results in minimal environmental impact. So whatever the gases or whatever the disadvantages of the biomass are less to the environmental impact. That means it is not that much hazardous to the environment by using these plants. So employment generation in rural areas. So this can be used for the workers for the employment in the rural areas, because in the rural areas maximum amount of these biomass plants are used.
Then alcohol fuels are efficient and clean burning. So ethanol, methanol, etc. fuels are used for the burning, for efficient and clean burning. And the availability of the biomass fuels is universal. Universal is nothing but what? It is easily available in the environment. So for utilizing that biomass resources, what we are doing, we are decomposing that materials or utilizing that material by the method of decomposition. So in the decomposition, again there are two types. These two types are the aerobic decomposition and anaerobic decomposition. So first type is the aerobic decomposition. In the aerobic decomposition, what happens? Aerobic decomposition of biodegradable organic materials occurs in presence of pre-dissolved oxygen. That means the aerobic decomposition is mostly seen in the wastewater plants. So in this case, whatever the microorganisms that they are decomposing organic materials that are present in that plant or wastewater, they are decomposing that what is the organic biodegradable organic material, whatever it may be. So that organic material decomposition process is happening in the wastewater plant or so for the living of that microorganisms, presence of oxygen is must in case of the aerobic decomposition. Or if we speak about the anaerobic decomposition, what happens? The presence of oxygen is not necessary directly, or presence of pre-dissolved oxygen is not necessary. And म्हणजे काय ऑर्गॅनिक डिकम्पोजिशन मध्ये काय होतं ऍक्च्युली की जे काय मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स असतात जे डिकम्पोजिशनचं काम करतात तर त्या मायक्रो ऑर्गॅनिझम्सला स्टेबल होण्यासाठी किंवा प्रोडक्ट कंझ्युम करण्यासाठी ऑक्सिजनची गरज असते. पण त्याच कंपॅरिझन मध्ये जर आपण अनएरोबिक डिकम्पोजिशनचं बघायला गेलं तर अनएरोबिक डिकम्पोजिशनचं मध्ये काय होतं, जे काय मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स आहेत त्या मायक्रो ऑर्गॅनिझम्सला सस्टेन होण्यासाठी प्री डिसॉल्व्ड ऑक्सिजनची गरज नाही, ते बाउंडेड ऑक्सिजन मध्ये पण सस्टेन होऊ शकतात. बाउंडेड ऑक्सिजन मीन्स व्हॉट? नायट्रेट, सल्फेट्स. तर त्यामध्ये लिटल अमाऊंट ऑफ द ऑक्सिजन असतं आणि मॅक्झिमम अमाऊंट ऑफ द अदर गॅसेस असतात. तर तसं सिच्युएशन मध्ये ते मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स जास्त सस्टेन करतात. तर त्यांना ऑक्सिजनची गरज नसते जास्त. त्यामुळे ते अनएरोबिक डिकम्पोजिशन मध्ये मायक्रो ऑर्गॅनिझम सस्टेन होतात. सो this is the major difference in case of the aerobic decomposition and the anaerobic decomposition. So actually aerobic decomposition is carried out by the aerobic microorganisms. So aerobic microorganisms, so coli, coli microorganism is the one example of the aerobic microorganism, and they oxidize to staple and products by consuming organic material as their food. So whatever the organic material in that waste available, so that waste they are utilizing that waste as their food and making the procedure of decomposition at the same time. They are decomposing the material and utilizing that material as their food. Is my screen visible to you, all of you, or not? What is actually right now to my screen? The uses of biogas, advantages and disadvantages. Actually, I opened another slides as per the explanation.
I open this slide. Hmm. So if we speak about the energy into a usable energy source, so how that biomass energy can be used for the usable energy sources. So a direct incineration is nothing but what bio resources can be burned directly to get the heat energy or to get the electricity. So bacterial decay is the another useful energy. So methane gas is produced by the bacterial decaying of dead plants or animals. We all know bacterial decaying process that is happening in the biogas plant, that is we are utilizing in the rural areas. बायोगॅस प्लांट ज्यावेळेस उभा केला जातो तर त्यामध्ये एक अमाऊंटचं काय केलं जातं, शेणखत जे काय आपल्याला अॅनिमल्स कडून भेटलं जातं ते कावडंग किंवा जे काऊचं वेस्ट असतं ते वेस्ट, आणि 3 अमाऊंट ऑफ दी वॉटर. म्हणजे जर 5चं प्रपोर्शन घ्यायचं असेल तर 1 अमाऊंटचं आपल्याला काय शेणखत घ्यावं लागेल. आणि सेकंड म्हणजे काय शेतामधील जे काही वेस्ट असतं म्हणजे पाला पाचोळा इटसेट्रा ते, आणि 3 अमाऊंट म्हणजे त्याच्या 3 प्रपोर्शन त्याच्या 3 पटीने पाणी युटिलाइज करून आपण हा प्लांट उभा करू शकतो. आणि ते जी काय बॅक्टेरियल डिकेइंग प्रोसेस होते इनसाइड ऑफ दॅट plant. So in that plant oxygen is not necessary, so we have to close that plant, and a huge amount of methane gas and carbon dioxide is produced. So in that as compared to carbon dioxide, 70% of the methane is produced, and that methane gas or carbon dioxide is utilized for the further process, that may be for the burning and for the generating electricity depending upon the size of that plant. So then next is the fermentation. So adding a yeast to biomass produces an alcohol called ethanol. By doing a chemical process, fermentation, we can convert that biomass resources into the alcohol. So the next conversion of biomass can be converted into the gas or liquid fuels. So alcohol is the liquid fuel, and into the gas, methane gas, carbon dioxide are the gases. Okay, if you want to speak about this principle of the bioconversion, so what happens here, animals are shown. So whatever the waste we are getting from the animals, that waste is utilized to generate that waste, and water is inserted into this dome type structure here. So what is this plant is called as a digester. Inside this digester, the waste from the animals and 3 plus amount of the water can be inserted into this digester. So what it digester does, that whatever the tunnel is used here for inserting that material, that tunnel should be closed down. So after ह्या जे काही शेण असतं त्यामध्ये काही असतात मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स प्रेझेंट असतात, आणि त्या मायक्रो ऑर्गॅनिझम्सला सस्टेन होण्यासाठी काय करण्याची गरज असते, तर लेस अमाउंट ऑफ द ऑक्सिजन, दॅट मीन्स दे कॅन बी सस्टेनेबल ऍट द विदाउट, or you can call it as bounded oxygen also, nitrates, sulfates etc. याच्यामध्ये त्यांनी सस्टेन होऊ शकत असतात. आणि जर त्यांना ऑक्सिजन नाही भेटलं तर त्यांची जी काही ग्रोथ रेट आहे, जे मायक्रो ऑर्गॅनिझम्सची
रेट आहे, जसं काही डे बाय डे ते डिके होत असतं. डिके होत असतं म्हणजे काय, त्यांचं डिकम्पोजिशन ह्यामध्ये आपण जे काही मटेरियल यूज केलेलं आहे त्याचं जसं डिकम्पोजिशन होत असतं, त्याचे जे मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स असतात ना, त्यांची क्वांटिटी पण जास्त होते. So what happens? So inside this gas, huge amount of the methane gas is produced, and what happens, that methane gas can be utilized for the burning process. So if you constructed a small plant, so that small plant can be utilized for your residential purpose, so for the burning of the gas, etc. And if you want to utilize that methane gas for the generation of the electricity, so huge amount of the digester plant can be utilized, and huge amount of the waste resources can be used for the generation of the electricity. So whenever this huge amount of the methane gas is produced, that methane gas can be used for the burning of the and by burning the steam energy can be converted into the electricity. So such amount of the electricity can be used for further process, or we can convert this as electricity. So the next is the anaerobic decomposition. So we seen about the aerobic decomposition. In the aerobic decomposition, what we learn, aerobic microorganisms. So whatever there may be aerobic microorganisms, they are sustaining in presence of the dissolved oxygen. But in case of the anaerobic microorganisms, what happens? They are sustaining without dissolved oxygen. They can be sustainable in presence of the wastewater compounds. That means the जे काही वेस्ट वॉटर असतं त्यामध्ये काही कंपाऊंड्स प्रेझेंट असतात. त्या कंपाऊंड्स मध्ये काय कसले असतात, नायट्रेट, सल्फेट एक्सेट्रा कंपाऊंड्स प्रेझेंट असतात. तर त्यामध्ये जे काही लिटल अमाउंट ऑक्सिजन असतात त्याच्या प्रेझेन्स मध्ये मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स काय होतात, सस्टेन होत असतात, आणि ते काय करतात, ह्यूज अमाउंट ऑफ द कार्बन डायऑक्साइड आणि मिथेन गॅस प्रोड्यूस करतात. So it occurs in absence of free dissolved oxygen. So anaerobic decomposition can be happened, or this process can be utilized in absence of the oxygen, and this process can be carried out by anaerobic microorganisms. Anaerobic microorganisms are sustainable without use of the oxygen. They survive by using bounded molecular oxygen. Bounded molecular oxygens are in compounds present like nitrates, sulfates, etc. Okay, this amount of the points can be useful for the today's session. We should not go too much faster. Or if you are having a query, you can ask me. I will just take screenshot of your attendance. Okay, so there are some more resources of the biomass. That means the forest waste. That means the जे काही आपल्याला फॉरेस्ट मध्ये भेटलेले जे काही काड्या असतात किंवा पाला पाचोळा जो काय म्हणतो आपण, ते फॉरेस्ट वेस्ट असते. त्यानंतर ऍग्रिकल्चरल क्रॉप्स रेसिड्यू. ऍग्रिकल्चर क्रॉप्स रेसिड्यू इज नथिंग बट व्हॉट, शुगर केन. ज्यावेळेस आपण म्हणजे जे काही ऊस असतो, तो ऊसाच्या कापणीच्या नंतर जो काही पालापाचोळा राहतो, तो पालापाचोळा किंवा जे काही प्लांट्स आपण लावलेले असतात, गहू, ज्वारी, तर त्याच्या
त्याचं जे काही वेस्ट असतात तर ते पण वेस्ट आपण ऍग्रिकल्चरल क्रॉप्स रेसिड्यू म्हणून युटिलाइज करू शकतो. त्यानंतर अॅनिमल वेस्ट, अर्बन वेस्ट, देन energy crops, then vegetable oil crops, municipal and industrial waste. So प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज जे असतात, प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज जे म्हणजे काय रॉ मटेरियल वरती प्रोसेस करून पुढे जे काही त्यांचं जे प्रोडक्ट असतील ते प्रोडक्ट तयार करत असतील तर अशा केसमध्ये इंडस्ट्रीचं वेस्ट पण आपल्याला इथं युटिलाइज करता येऊ शकतं. कशासाठी? बायोमास रिसोर्स म्हणून यूज करता येऊ शकतं. So next, the biogas from wet biomass generated by anaerobic fermentation. Whatever the wet, that means we are utilizing that slurry. Slurry means what? Liquid, थोडंसं liquid type जे काही mixture असतं आपलं, जे काही काऊ वेस्ट जे काही यूज करून वॉटर त्यामध्ये इन्सर्ट करून जे स्लरी बनवलेले असते तर ते वेट बायोमास अनएरोबिक डिकम्पोजिशन युटिलाइज करून त्यापासून एनर्जी आपण मिळवू शकतो. So what happens when we put that slurry inside the digester? What happens? So when this bacteria, there are some amount of the bacteria present inside the slurry, natural bacteria. So when they are open in the environment, so whenever we are putting that slurry in the digester, so that bacteria are getting increased. The amount of the bacteria are getting increased, and they are helping us to produce the CH4. CH4 is nothing but what? The methane gas, and CO2 is for the carbon dioxide. So they are utilized for the producing CH4 and CO2. This bacteria lives in that inside that digester for the decomposition purpose and grow without oxygen. The growth rate is also more inside that digester because there is the property of that microorganisms, so they can grow without oxygen. So this process accelerates by wet, warm and dark conditions. So they don't need a sunlight, though they don't need oxygen for the sustain. So this is the comfortable zone for that organisms inside the digester. So simple biogas plant consists of two parts digester, that means containing waste in the form of slurry, and the dome which floats on the slurry serves as gas holder. So for the digester, two pipelines are used. So what is the function of that two pipelines? One pipe is used for that putting that whatever the slurry inside the digester, and another pipe is connected for getting the sludge. Sludge म्हणजे काय? जे काय वेस्ट असतं म्हणजे काय? म्हणजे तरंगणारा म्हणजे तरंगणारे पार्ट असतो त्यामध्ये, जे तरंगणारा म्हणजे जे युटिलाइज होत नाही त्या सिस्टम मध्ये, ते तरंगणारा पार्ट कमी करण्यासाठी दुसरा पाईप कनेक्ट केला जाऊ शकतो. म्हणजे ते जे काही पार्ट्स डिकम्पोज होत नाहीत, ओनली तरंगतेत वरती, तर ते तशा पार्ट स्लज काढून घेण्यासाठी सेकंड पाईप कनेक्ट करू शकतो. So by removing that sludge coming out from that digester, so what happens? The sludge काढल्यानंतर आपल्याला maximum amount of the gas produce केला जाऊ शकतो inside that slurry, inside that digester.
Okay. Are you understood what we seen in this today's session? Vaishnavi, Revati, Ankita. Yes. Yes, ma'am. ओके, पेपर कसा होता तुम्हाला सगळ्यांना? ISC 1 चा पेपर कसा गेला? हम्म? तुम्ही कशालाच रिप्लाय देत नाही. ISC 1 चा पेपर कसा होता तुम्हाला सगळ्यांना? कसा गेला पेपर? चांगला गेला? टाइम मध्ये लिहून झाला का तुमचा? हो मॅडम. हो, काय डिफिकल्टीज आल्या का? एक्सप्लेनेशन जास्त होतं, जास्त मोठा पेपर दिला मॅडमनी, असं काय वाटलं का? ओके, जर फायनल एक्झामला थेरॉटिकल पेपर असेल तर तुम्हाला डायग्राम वगैरे व्यवस्थित काढावे लागतील. त्यानंतर एक्सप्लेनेशन आणि प्रत्येक गोष्टीचे जर ऍडव्हान्टेजेस आणि डिसएडव्हान्टेजेस लिहिले तर प्रॉपर होऊन जाईल ते एक्सप्लेनेशन. ओके, जर तुम्हाला काही प्रॉब्लेम नसेल तर स्टॉप करायचं का इथंच आजच्या लेक्चरसाठी? Because we should not go too much faster. This is theoretical subject and points are covering too faster. Okay, we will stop here. Thank you for joining this session.